asegurar su descendencia. Verlo en lapso de tiempo es como presenciar la vida y la muerte en un ballet acelerado. No todos los hongos son tan delicados. Fíjate en estos hongos de repisa, duros y leñosos. Crecen en patrones concéntricos, añadiendo una nueva capa cada año, como los anillos de un árbol. Son los cronistas del tronco, registrando las estaciones y los años en su propia estructura. Su crecimiento es lento, obstinado y poderoso. Una declaración de resistencia y longevidad en este mundo de cambio constante. A medida que nuestra cámara se